Khoerjeq, tserbymr tiqbymr-euq garkawv haeqgar ardov heughaq nae boftaq-euq lof-aer mae arlawq de. Aqyawf-euq tsawrmyanr aerdov nar-aq, maqsiq nya-eu tiq ghaq-iq maqdzawr-a arlawq. Aqyawf nar-aq, aqdov li haiq laer kur mae de. Aqyawf-aq, Kalizaq maqngeur-a, paersuir zaqlanr mae. Kalizaq maqngeur-a, paersuir zaqlanr mae. Aerkhawf ni, Kalizaq navmaqtser tserbymr tiqbymr-euq garkawv par ovshaw nya nga siq arlawq. Kalizaq deuq-aq, tserbymr tiqbymr khawf aqdzaeq-a laer maqsiq nya. Hawr nae, tserbymr tiqbymr aqjox mr-a laer khawf maqsiq nya nga. Aerkhawf ni haeq heugar aqdov li haiq nae boftaq-eu lof-aer, tserbymr tiqbymr-euq garkawv de. Haeq heulof-aer mae aqyawf nae boftaq-eu-aq tsaq ngar-a arlawq de. 10 baf-anr tiq baf yurdov-awr nae Miqyaer-anr daq-eu arlawq. Hawr nae 100 baf-anr 10 baf yurdov-eu arlawq. Aqdui ha nae gar mr-euq gar laer aertaq nga arlawq aqyawf. Aqdui ha nae gar mr-euq gar, 100 baf mr za-euq gar, 10 baf haq-eu laer aertaq nga arlawq de. Haeq heu aqdov li haiq nae boftaq-eu lof-aer mae de arlawq. Tsawrmyanr aerdov nar-aq, aqdov li haiq nar yawqghaq navluf siqnya mae. Aernar teumirnae, ngar taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu aqdov li haiq paersuir zaqlanr pyeuf khawf, Kalizaq deuq-anr baenae tserbymr tiqbymr nar-aq heulof-aer mr-a. Tserbymr tiqbymr laer kur-aq, haeq heulof ghae gar kur mae laer jir aqyawf par bofshaw taq-euq mae arlawq de. Hawsher nawr de, aqdov li haiq nae bofkhof-eu gar hawsher nawr ma arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu khawf, tserbymr tiqbymr aqdzaeq-a laer khawf maq ovshaw nya mirnae, aqjox-a laer khawf maqsiq nya, aqjox yamr-a laer khawf maqsiq nya-awr, aqjox-aer la aqjeq-anr kur la laer khawf maqsiq nya nga arlawq. Maqsiq nya-eu mirnae haeq heugar Miqyaer-anr maqjan-eu paersuir-euq zaqlanr pyeuf-eu aqdov li haiq aqyawf haeq heugar bofkhof naeqtaq mae arlawq de. Nar teumirnae haeq heugar maq ovshaw nya deuq-aq, aqdov li haiq nae boftaq gar haw arlawq de. Heugar aqyawf nae boftaq-eu lof-aer mae. Aernar teumirnae guiqlanq huiqma arlawq. Ngar taef-aer maqngeur-eu aqdov li haiq khawf ni aernaeq-eu mirnae lawr. Aqdov li haiq khawf par bofnaeq taq nga arlawq de. Tserbymr tiqbymr garkawv-anr tafler nae nar teumirnae guiqlanq huiqma aqdov li haiq-aer de arlawq. Zir ghaq baw zir baw luf, ghaq baw zir baw luf, noeq-eu lof-aer tsaq-awr dur-eu lof-aer tsanr-awr nae guiqlanq nawq khoertav heu taef-a. Kalizaq deuq-anr baenae tserbymr tiqbymr-aq heulof-aer mae, heulof ghae gar tserbymr tiqbymr laer kur mae laer taq-aer sanqbof nae bofnaeq-eu de. Heulof-aer mr gar tserbymr tiqbymr-aq heulof-aer mr-a. Tserbymr tiqbymr laer kur-aq haeq heulof-aer ghae gar kur nga laer aernaeq-eu jir ni guiqlanq huiqmya arlawr de. Aqdov li haiq nae bofdav taq-eu heu yawqghaq navluf mawr nar gui-awr nae ovshaw luf-ur de. Ngar jir ni aqdov li haiq-anr bae tiqtav luf-eu tiq ghaq ma arlawq de. Aqyawf-euq FC khawf pyeuf ma ngar arlawq. Aqyawf nae bofdov-awr nae aqyawf nae tsartaq-euq dawqtsar ghae jir ni ghawqmyani car nya ma arlawq. Ghawqmyani car jir nya ma ngar aqyawf-euq dawqtsar arlawq de. Hawr nae aqyawf dawqtsar bof-eu yawduir ma-aer nya-awr nae, dawqtsuif khawf yawduir ma-aer boftaq nya nya arlawq. Hawr nae yawduir ma-aer tsar muiq nya aqyawf-euq dawqtsar arlawq de. Nar teumirnae, haeqgar aqdov li haiq-anr khawf ni aqyawf-euq TikTok paw-euq tiqtav naeq-awq arlawq. Aqyawf-euq TikTok paw arlawq, aqdov li haiq-euq TikTok nga khoer. Heugar aqyawf nae sanqbof boftaq-eu heu hmq aqyawf-euq TikTok mae arlawq. Aqyawf-euq TikTok mae de aernar ngar khawf aqyawf-anr tiqtav taq ma. Nar teumirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Aqdov li haiq khawf ni heulof-aer ngamaf aer-eu taef-aer maqjir-ir, Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu khawf ni, Kalizaq deuq-anr maq ovshaw nya deuq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, bofdav-awr aerdav-euq guiqlanq huiqmya de. Aqdov li haiq-awr de, ghaq baw zir baw taef-a.